Latha Mòr na Gliùgaidh le Rebecca Patterson. An-dè, nuair a dhùisg mi, cò bha a-staigh a' rùrach am measg mo sheudan ach ùisdean. Agus dh'èigh mi, "Gabh a-mach às mo rùm!" Agus sin mar a thòisich Latha Mòr na Gliùgaidh dhòmhsa. An uair sin thàinig mi sìos an staidhre agus chunnaic mi an tuat. Leig mi na ràin agus thuirt mi, "Chan ith mise sin!" Agus thuirt Mamaidh, "Dh'ith thu fear an t-seachdain a chaidh." Seall air ùisdean ag ithe banana pronn. Às dèidh mar a thachair leis an ugh uabhasach, cha robh mo bhrògan a' còrdadh rium nas motha. 'S ann a shad mi dhìom iad agus thòisich mi ag èigheach, "Brògan grànda!" 'S ann an uair sin a chaidh sinn dhan bhùth agus a thuirt Mamaidh, "Sguir a chur nan caran, Iseabail." Ach cha deigheadh agamsa air stad dheth agus mu dheireadh thall dh'èigh mi, "Leig a-mach mi!" Thuirt Mamaidh, "Nì thu cluasan ùisdein goirt, agus tha mo cheann-sa goirt mar-thà agad." Agus phut ùisdean mi agus thuirt e, "Cluas." Feasgar thàinig Màiri agus a màthair. Bha tì, sùgh is briosgaidean againn. Ach bhris a' bhriosgaid agamsa. An uair sin cha deigheadh agam air cluich cheart a dhèanamh, agus chùm mi orm ag ràdh, "Chan fhaod, chan fhaod sibhse a bhith nur bana-phrionnsaichean." Agus 's e thachair gun do dh'fhalbh Màiri agus a màthair dhachaigh. Às dèidh sin bha mi aig a' chlas dannsa. Thuirt mi, "Tha dannsa fada ro thachaiseach." Ach bha mi a' gliùgaidh cho àrd 's gun do stad tè a' phiàna agus thuirt an tidsear, "'S dòcha gum b' fheàrr dhutsa suidhe sa chòrnair." Air an t-slighe dhachaigh, thachair an tè a bha a' fuireach an ath dhoras rinn, agus thuirt ise gur e ùisdean an leanabh a b' àlainn a bha i air fhaicinn fad an latha. Agus an uair sin thuirt i, "Ciamar a tha Iseabail?" Bha mise pìos air dheireadh agus b' fheudar dhomh èigheach, "Tha cas ghoirt agamsa!" Agus thuirt Mamaidh am b' urrainn dhomh idir mo ghuth a chumail sìos, agus nam b' e mo thoil e an sguirinn a laighe air a' chabhsair. An uair sin bha àm na suipeir ann, ach bha na peasairean ud fada ro theth, agus bha an amar fada ro fhuar. Agus bha mise ro fhliuch, agus bha siud ro dhearg. An dèidh sin roilig mi air feadh an àite agus thuirt mi, "Cha tèid, cha tèid, cha tèid mi dhan leabaidh." Agus thuirt Mamaidh, "Tha feum aig cuideigin air a dhol innte." Ach chùm mise orm a' roiligeadh air an làr, agus an uair sin roilig mi a-steach a rùm ùisdein agus thuirt mi, "Cha bhi a' dol dhan leabaidh ach bèibidhean." Agus an uair sin thòisich meuranaich orm. Dìreach rud beag. An uair sin ràinig mi mo rùm fhìn agus thuirt Mamaidh, "Cò tha ag iarraidh stòiridh?" Agus thuirt mise, "Chan eil duine." Ach thàinig i a-steach co-dhiù agus shuidh sinn còmhla agus leugh i stòiridh mhath mu shìthichean agus cèic. Meuran. Thòisich mi a' meuranaich aon uair eile, agus thuirt mi air mo shocair, "'S e latha mòr na glaodhaich a bh' againn an-diugh, Mamaidh, tha mi duilich." Thug i pòg dhomh agus thuirt i, "Tha fios agam, bidh làithean mar sin againn uile, ach 's dòcha gum bi thu nas dòigheil a-màireach." Agus bha. 'S mi a bha. Bha mi air mo dhòigh fad an latha.